Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Michonya mabigi ene kufotokoza bwino nkhani muziphunzira ntchito chabwino ndiye akula kuti nawo lero ndi amenewa nkhani za lero tinazo nkhani zingapo koma nkhani lero fati yambe nawo ndi imene tinalekera pa njira tinangoyamba lachiwiri athali nkhani ya G2G kumene dziko la Malawi tsopano likugula mafuta kuchokera ku maboma anzake njira imene inakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chonanga chokuti tizigula mafuta muchipa komanso azipezeka mdziko muno muchipa anthu azikwanitsa kuti azipeza mafuta amene wa mosavuta ndi mapezeka mu nthawi yake ndiye ntchito imeneyi mafuta amenewa achoka kumene ku Saudi Arabia makamaka ku United Arab Emirates komanso ku Oman tamba kuti migwirizano yachoka kumeneku ndipo mafuta amenewa afika pafupi 50 million liters yafika ku Tanga ndipo ena akhala kubwera ku Mozambique timafuna kuti timve chokera ku Nokima bungu imene maona nkhani za mafuta kuti zinthu zili motani mpaka tali pano ndiye tifuna timve mundilole Mr. Pegasambo amvula komanso smart ndankhole ndi ameneyo ndi Raymond Likambale amene ndi ufatisa nkhani kuchokera ku Nokima. Sitima imene yanyamula mafuta a G2G tsopano ili ku Tanzania doko lija la Tanga mdziko la Tanzania ndiye chimene chitachitike nchonena kuti ikatsitsa mafuta amenewa azibwera kuno pa nsewu koma tsopano sitisira pomwepo iyayi mafuta ena akatsitsidwanso ku doko la Nakala ku Mozambique cholinga chathu nchonena kuti masitima atithandizenso kumabweretsa mafuta amenewa mdziko muno ndikhonza kukuwuzani kuti pakadali pano malita okwana 28 million ndi amene atatsitsidwe kutanga ndipo ena otsalawa amene ndi 22 million akatsitsidwa ku Nakala muchandakambira akutanga azibwera kuno pa mathankala ndipo amati akhale ku Nakala azibwera mdziko muno pa njanje. Kufunikira kwake kwakukulu kwa ndondomeko imeneyi nkonena kuti mafuta awa azibwera ambiri pakamodzi komanso azigulidwa mwa mtengo otchipirapo kusiyana ndi mmene timagulira kale ndiye mukhonza kuona kuti imeneyi ndi njira yabwino kwambiri yogulira mafuta tingonena kuti apatangoyamba chifukwa pali zambiri zimene taphunzira pakatipa ndipo tikupitirizabe kupita m'mayiko awiri atatu kuti tipezenso ena mwa suppliers amene azibweretsa mafuta mdziko muno tachilimika kwambiri pa ntchito imeneyi ndipo Amalawi akhale nacho chikhulupiriro kuti ntchito imeneyi iziyenda mwamyamyamya ndiponso ife tizipereka ma update pafupi kuti anthu azidziwa kuti chimene chikuchitika ndi chani chifukwa tupa Nokma ndi kampani ya Malawi. Chabwino ameneyo ndithu ndi Raymond Likambale amene ndi ofisa nkhani kuchokera ku bungwe la Nokima. Chabwino mwamba amene wafotokozera mkulu ameneyo akukamba zoti mafuta amenewa afika ndithu kumene ku Tanga ndipo mafuta amenewa akhala kubwera Malawi muno masiku ochepa akubwerawo. Timafuna tiyambe ndi Mr. Mvula. G2G tinangoyamba sabata lachiwiri sinakupasiteni mpata kuti muyankhulepo kufunikira kwake kwenikweni imene mwamvera apapa komanso mwe mwayisatirira kufunika kwa G2G nkotani ku dziko la Malawi. Ndikofunika kwambiri kwa ena ife tinayamba kulangula za kugula government to government kale mwina zaka 10 kuti panopo ndikuti tikagula kumene amawenga mafuta ineache makampani aku Oman ndi ku Abu Dhabi kumagula direct ndiye kuti tachosapo vantu madobadoba ambiri amene amakagula soko mweko chikwa ife consumption yathu kupeza kwathu mafuta mwina tikuza kumakagula kwa dobadoba number 7 dobadoba oyamba amene wagula wagulitsa wina mpaka na 7 mpaka kwa 7 chikwa ife sitimafuna mafuta woopsa kwambiri ya kuma timafuna ndoti mwina timakhala tikugula kwa munthu wa number 7 so wa number 1 aikepo markup yake kama aongezere kachiwengola zanja kache wa number 2 aikepo wa number 3 wa number 4 paka number 6 anthu aja azipezeka utakuikia kwa profit kao nde kupezeka kuti zinthu zijazi makhala zodula nde panopo kuti tizigula direct kwa inache amene amawenga mafuta zizitithandiza ifeyo chikwa mtengo wa mafuta uja kuzafika kuno kakale tiongezere mareve uzikhala ngati mwina otsikirapo ndi chiyembekezo changa ndikutwa zanzanga nonseno kuti mafuta akayamba kubwera atsika basi atsika mwina pakuzoza khala
kaperiod kochepa amene azikhalabe okwera chifukwa choti si tachita kuwagwira mitengo iyi ndikuti tili ndi ngongole zina maleve ena sitinalipire anthu enaso amene zikukhuzidwa ndi za mafuta izi mwina sitinawalipire so mwina pamenepo pazifuna kuti apange average kuti mwina tiyambe kulipiranso chani tingongole ta mbuyo mucha koma ndi chiyembekezo chathu kuti mafuta achatsika nawo akatsika mafuta zinthu zambiri zitsika choti zinthu zambiri zimakhuzana ndi mafuta chifukwa zikakhala kuti kandi zakumunda zimakatengedwa kuminda kupita nazo kumsika kaya zogula kuchoka kunja ndo nazo zimabwera transport zimayendera matransport imene mafuta so kuti zinthu zikhoza kumatsikirako ndithu and zitsikirako ndithu malinga ndi mmene maganizo achakwera ndaganiza kuti maganizo achakwera choti achakwera analolera kusiya program ECF chifukwa choti ECF chaimanena kuti kwezani mitengo ya essential services kuti zimene zimafuna kuyikidwa kuti zikhalepo so wanena kuti yayi nanga tikakweza mitengo ndoti anthu anga ndo apa ndi bwino program itisiye mbali panopo ntiti tizitolere tikhale tili kuno bwino so obviously njira iyi ndi game changer yeniyeni and pandale yabwera nthawi yabwino chifukwa ndikuona kuti mwina anthu ambiri amene amatha kuona msogolo ndi kuyamika zabwino atha kuyamika kuti zinthu izi zinali kuti nanga izi chifukwa anthu ambiri tikuvutika nkhani ya mafuta panopo tizikhala ndi kukhulupirira kuti khala ndi mafuta kama kampeni aziyamba mandeli mafuta azikhala aliko ndikuti kampeni anthu apanga mmene munthu angafunire musumulira za nkhani ya mafuta koma chachikulu ndiona kuti maindustries athu ndi amalawi ambiri azimva kukoma period iyi pene tayamba G2G ndikukhulupirira kuti zimene zitithandiza kwambiri andi zikhoza kutithandizanso mu njira zambiri chingoyamba chingokhala chiyambi chabe kugulisa zinthu upanga deal in G2G government to government chabwino ndathokoza kwambiri Mr. mayamba bwino kwambiri kuti fotokozera za kufunikira kwenikweni kwa kugula mafuta kuchokera kuboma kupita kuboma limene dziko la Malawi padakali pano layamba tsopano kuti liyambe kuona kupindula kwake Mr. Mbekasamba ino muyambira pati pankhani imeneyi pazakufunikira kwenikweni kwa nkhani ya G2G ndiyambira pamene amvula makamba kuti panali pressure chabwino kuti boma likweze mafuta. It was easy for the president to accept that, and chifukwa chimene mtsogoleri wa dziko anakanikira nchakuti the easiest answers mayankho ophweketsetsa kawiri samakhala mayankhona, samakhala ma solution oona othetsera vuto. Ndikupatsani chitsanzo. Dziko lino kuchoka 1994 chuma chathu chakhala chikungo pita pansi, kumango pita pansi, za ulimi kumango pita pansi, za mtengatenga ndi mtokoma kumango pita pansi, za umoyo kumango pita pansi, maphunziro kumango pita pansi kuchoka 1994. Zaka 24 zinthu mdziko muno zikuzondoka. Chifukwa chani? Timasankha kugwiritsa ntchito mayankho ophweketsetsa othetsera mavuto. Chitsanzo. Yes. Kodi tipange bwanji kuti tipeze forex? Mukudziwa kuti njira yoti mupezere forex ndikuti muongezere magetsi, mafactory abwere mdziko, inuyo mudzipanga produce, mudzipititsa kunja. Koma pa nthawi imene magetsi mulibe, simukupanga produce, mafactory munagulitsa, inuyo solution yanu yopezera forex inali chani? Nkumakatenga dzingongole, nkumanamiza Malawi. The easiest means njira yophweketsetsa yopangira forex mdziko ndikukatenga ngongole. Ndiye kuti zimenezo zimene takhati kuchita zaka 24 zapitazi. Mwanipetsaka? Ngongole zake zijamangoti akati mukapanga akabwera kusani kuti pangani kati inu tikhoza kupatsani ndalama ngati ngongole mupange replenish ma forex reserves yanu zimachitika zichi $850,000 ukatenga ngongole udzapa ukatenga ngongole kwina basi kuma panga replenish ngongole. Ndiye chimene chimachitika nchakuti akangoti pangani
devalue kwa jana ndeti ngongole ija mapanga da impanga dapo manipesaka ndiye kuti ife timakhala ngati perpetual ngati anthu oti ena ake ndife business kwa anthu ena ake amenewo tapita mwapatsa ndalama mukapatsa ndalama falibe forex yo ndiye kuti after 6 months tawuza pangani devalue ndalama yanu ndiye kuti ngongole yathu jarani yapanga dapo ndiye ife tinali ngati kuti ife makasu omangolimira anthu ena kwina kwake manipesaka so tikabwera kunkhani ya mafuta mafigures amatchula akutchulidwa awa kumapezeka kuti pena tikuseva mwina $105 kusiyana ndi mmene timagulira kale timagula 186 pano tikugula 66 kale timagula diesel kumamugula kuona kuti diesel ndi petrol pakupatsala tikuseva $100 itu per metric ton dollars and dziko linolo tikati tikuoda mafuta timaoda ma 50 million liters 50 million liters isn't it? 50 million liters ndi munoda make ma metric tons angati ndio taseva ndalama zingati mwina close to $25,000 $25,000 ndalama zingati bwana ndalama zambiri manifesta saka ndio muipange $25,000 ija mwina times zaka 24 zapitazo pachaka timagwetsa matraka angati ama 50 million mastima angati ama $50 million kuneko ndalama zimene zimapita kuti number 1 number 2 kodi mukaganizira Malawi anthu amene amapanga ziganizo zimenezozo dziko lino amalikonda asalikonda chifukwa timati timakhala kukamba pano amene makonda kwambiri ndi political hypocrisy kumauza anthu chinthu china koma inuyo mukapita kuseri mukapanga chinthu china ndi chifukwa dziko lino sili masuntha ulo pang'ono political hypocrisy lero ndiziya kumene kuti akukana kuti memo tisamaje mofanana mpaka nakufika polipanga define dziko lino longa ti memo mukundipetsetsa ndiye muganizira kuti kodi ndalama zimene zizitika seva ngati ndi ngongole tibweze ngati tili ndi kanda fuel 11 aja ayambesa fuel 11 ndi ndalama imene amakonzera misewu mdziko muno mapoti hoza aja ndalama yake machoko fuel 11 tikamaliza zimenezo ndiye titsitse mafuta aja ngati pano pangotsika kale ku Southern Africa ndiye titsitse mafuta aja zinthu zikhazorani chimene mtsogoleri wa dziko angachite pofuna kusonyeza anthu mdziko kuti ineyo I mean well for this country ndi chani choposa kubweretsa kusintha pa chinthu chofunikira kwambiri mdziko munomu as a landlocked country ndiye muganizire kuti ngati paululika chinthu chachikulu ngati chimenechi ndi Dr. Chakwera nanga atatapa ngeso chimodzimodzi ndi fetereza zikhozokhabwa atatapa nge chimodzimodzi ndi mankhwala akuchipatala zikhozokhabwa chifukwa zimene zaulula kuti mitengo imene tikugulira katundu ku Malawi kuno si mitengo yake inenayi zimenezi mitengo imene ikuchitika chifukwa alipo ena ake amene amaja pa mitu pa Malawi pano President Chakwera akadasankha kuti imene 100 yo ndipatse ine nzitenga koma musakangane sokuti Amalawi asadziwe kuti mafuta wadambo tasintha dambo kula tapeza njira ya G2G ndipo dziko likuseva ndalama mwakuti ndipatse ndalama imene adakatha kuonesa mwina Dr. Chakwera adakatha panga zimene adakhanga na anthu enachi chifukwa kuti ngati zizuchitika panopa wakankha munthu kukanka and you know Mr. Kanache kuti zinthu izi zisachitike for 4 years mudziwa kuti panali anthu ena ake amene sizimakondweretsa amene akhala akudya kudzera pamenepo so a president who means well to a country says no gentlemen mafuta sindikweza koma tieni tipeze musakweze mafuta mdziko muno chifukwa anthu akuvutika kale koma tipeze njira ina yoti mafutawo tikwetse izi zimene anthu akumatenga kumtunda ako akumatenga makatero akumatenga kumabera Malawi tipeze njira yoti tikwetsere zimenezi ifeyo tizigula mafuta government to government ndi lero izi zizachitika koma chinthu china chachikulu chimene chaulula nchakuti mukakumbukira bwino nkhani ya G2G itayamba anthu ambiri alipo magulu anthu Malawi munomu
anayinyoza njira imeneyi. Amalawi nkufika pokhulupirira kuti njira ya G2G ndi njira yoti boma lofuna kubera ndalama. Ngati mukumbukira kunali mawu a president mpaka na president wa dziko makagula fetereza makagula akagula mafuta mpaka na nduna akayanda ndachani mpaka na mwepera kwanga na mafuta. Amayankhula mu television ngati muno Amalawi nkumamvetsera. Mwanimvetsera zimene zikutanthauza chani? Anthu amasankha kutenga chilungamo ndi kuchipanga raping justice. Amalawi nkumamva kunjako anthu aja nkumomberedwa mmanja ngati madolo. Koma Amalawi asakudziwa kuti amene amatenga ngati madolowo amene amauza zimene amakama nkhani imene zinali zinthu zofuna kuti aphimbe uchimo wawo, aphimbe kuba kumene afuna kudzipitirira kuwabera Amalawiwo. Nangataona lero tidanenapo kuti chilungamo sikisungunuka. Lero lo akuti chana anthu amene aja amene amanyoza kuti mtsogoleri wa dziko kuchoka pano anapita kuyayisa kukumana nawo anthu kumayankhula ma television. Lero lo akuti chana akamamva kuti lero tikugula mafuta nkumaseva $100 per metric ton. Ndi ndalama zingati zimenezo? Kodi dziko lino likabweza ngongole zonse nkhani yokweza mafuta njebweraso? Ibweraso? Sibweraso. Kodi nanga zitanthauza chani mafuta aja akatsika? Ndiye kuti chiliyonse kandi fertilizer akamayenda kuyenda motsika, kandi machesa akapangidwa factory, kandi ma raw materials, there will be justified cause for people or sellers ka manufacturers kuti atsitse katundu wawo, because chinthu chimodzi chimene chimapangitsa kukwera kwa zinthu mdziko ndi mtengo wa mafuta. Kodi umenewu ndi ubwino kapena ayi? Kodi pakati pa uyu mtsogoleri amene akupanga zinthu zokonda anthu uyu ndi anthu amene akhala kumanyoza nkumatukwana amene akufunira dziko lino zabwino ndi ndani? Because this is the best measure. The best measure. Ndipo ndafunsa Amalawi atakhala kuti zimene zachitikanso pa fetereza dziko lino kuzopita kuti zimene zitu zikutengera kulimba mtima kwa munthu mmodzi. Musaona ngati ndizophweka. They are big cartels, magulu anthu akuluakulu amene amadyera mumene muno. Anthu andalama zawo amene amathakutenga zindalama kwa kuthula kwa anthu atula nkhani kuti teni yankhulani kwambiri zimene ndizoyipa cholinga chakuti iwowo zimene akupanga zipitirebe. Koma Amalawi akumavutika. Dziko lino silingatukuke koma zatengera munthu mmodzi. Dr. Lazarus Makathe chakwera nkulimba mtima kuti ina apa sitichoka. Mafuta simukweza tipeza njira kuti zimene zithesere. Lero ndi mbiri yakale. Number 2, mafuta aja sikuti onse abwera pa magalimoto. Kuti aonetse kuti ndidakuwuzani kuti ndibwezeretsa njanje m'Malawi muno. Ndipo mafuta ndi fetereza ndi zinthu zonse zofunika pa miyoyo ya anthu ife as a landlocked country zidzibwera pa stima imene ndi njira pa njanje imene ndi njira yophweketsetsa kwambiri, yochipitsitsa kwambiri. Mafuta ena akatsikira kunakala ndipo afika mdziko muno pa njanje. Ndiye mukumbukira kuti atanena kuti ndibwezeretsa njanje hankalija wabodza ukunama akunama amene mafuta ena afikira kutanga ena afikira Mozambique. Ndipo aku Mozambique abwera mdziko muno pa njanje chakwera adanena kuti ndibwezeretsa njanje mdziko muno. Mukundipetsaka kuchoka kutanga kuzafika kuno ndi kuchoka kuzafika kuno apa ndi pafupi. Akubwera so in back ochuluka kwambiri pakamodzi. Nkhani zimene Amalawi afunika zizindikira chifukwa mbado unowo kunalibe mmene phindu la njanje linkagwera dziko lino. Kunalibe. Akuyenera kuzindikira zimenezi. Chifukwa tikabweretsa mafuta aja ochuluka pa njanje ndiye kuti tikuchepetsabe mtengo ofikira mafuta dziko muno. Chifukwa train imodzi chimakoka maboga ambiri. Ndero mwina ndi matraki aja amene amachoka imodzi kuchoka ku Tanzania akuonongaso misewu yathu kumangochoka mwina 100 or 150 pakamodzi. Kodi siti kuseva pamapeto pake ndimafuna ndifunse kuti kodi zonsezi ubwino onse ndaufotokozawo zona Malawi tingasireso anthu aja nkakanika kukonzaje moti ngati dziko mphukira zachiyembekezo zimene tikuziona ndi masozi zimene sitingazibwezeretse m'manja mwa anthu amene ajawo? Are we being fair? Are we doing justice? Are we going to do justice to ourselves?
basi titengeso zimene zizi nkhani za migodi kubwera migodi kukayerekera kaya kuti aliyense akudziwa nkhani za migodi mesipete lero lakonza lamulo kunalibe authority kunalibe chinthu chofunikira ngati miyala mtengo wapatali mdziko moti basi mungamangolulutsa ngati masampo nde basi mufuna kuti akonza lamulo apa akhazikitsa mining authority atani basi mutengeso dziko lino lomwe apatsa anthu mwacha adzakusisa pasi mezikazi are we serious? So ndi chinthu chofunika kwambiri ndizofunika kwambiri and chachikulu choti ngati dziko ngati Amalawi ngati nzika chimene toyena kuchita ndi kuteteza zinthu ngati zimenezi kuziteteza kuti mpaka nazifike ndipo upinduliradi Amalawi phindu tulika pali aliyense mpaka na munthu amene akukhala kumudzi alimve nawo kukoma ndipo tikhozopangisa zimenezo tikwanisa zimenezo ngati tikapanga zinthu zanzeru pa 16 September. Ndatokoza kwambiri msambeka sana kwambiri smart wanga amene anayankhulira mamulumuza nawiriwa iwo kuti panje pa nkhani ya G2G ndikufunika kwake. Chinthu yamba chimene ndingafotokoza chakuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera waonetseratu kuti ndi mtsogoleri wokonda anthu ake ofunira zabwino anthu ake chifukwa chinthu yamba ngati munthu amene ukutsogolera umene oganizira kuti decision imene ndikupanga kapena chiganizo chimene ndikupanga chibweretsa mtendere wotani kutsogoloko. Ganizo lalifupi nthawi zina limakhala limene limabwera ndi mavuto ake ochuluka mmene afotokozera mpeka samba kuti chiganizo chokhala choti tigule mafuta kuboma ndi boma so ndi chiganizo chimene munthu wina akhozongopanga ngati wadzuka lero akuganiza zongoganiza za mthumba mwake koma ndi munthu amene akuganizira kuti kodi lero ndi mawa ana amene akubadwa adzapeze dziko lino lili potani. Dziko lino muzaka zochuluka kwambiri uthoseka nthawi zino kuti kodi ndekuti timabwerera mbuyo kwambiri kodi zinthuzi ndekuti zimalakwika kwambiri. Ndikumbuke nduna ina idafotokozapo kuti dziko lino dzenje limene lidakumbidwa sidali masewera chidali chibwembe chimodzimodzi nyumba kwachitika chivomerezi nyumba yako kuti ibwerereso nyumba imene mmange imatenga zaka ndi zimene zochitika pano dziko lidawonongeka lidavunda ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akubwezeresa zinthu mwadongosolo ndi ukamachita mwadongosolo anthu ena amamva kuwapo chifukwa anthu ena amaganiza zongopindulira iwo okha ndi banja lawo kumaenda magalimoto opuma kumaona kuti kodi ndekuti tizingoganiza mthumba mwathu mokha osaganizira Amalawi ali chilungamo chilibe kalala chilungamo chilibe kalala iwo kuganiza kuti mwina tizikanyamula mafuta awo ndikufe tizikabweretsa kuno ma benefits athu azikhala otero koma napo khapa muganizire mulimi amene amanyamula zokula zake ndi mtengo ukwera kwambiri foja kuti kafika ku auction ni ndalama zokazo ngati mafuta afika tsopano mdziko muno adzifika mdziko muno mochipa ndekuti tiyembekezere mulimi wafoja akudziwa kuti ndamanga suti icho ya fuel icha na seva munthu amene akagulitsa chimanga ya seva. Many people will benefit from this initiative. It's a game changer. Chinthu chinanso ngati amakwanitsa kuba Geneset office Geneset kuba ndekuti pa zinthu ngati zimenezi samabako mafuta omwe amabedwa. Those are the questions imene Malawi akwena kutifunsa where we are coming from and where we are going. Ine ndikukhulupirira kuti adamba kalo kambirana zafetereza kuti tizigulaso boma kuboma tiyembekezere zokoma koma zinthu zabwino zimatenga nthawi zimafunika foundation yabwino ndi foundation imene mtsogoleri wa dziko la Dr. Lazarus Chakwera akutenga ndi foundation imene munthu ngati Malawi ukuyena kuganizira kuti ndi foundation yopindulira dziko, foundation imene ibweretse chimwemwe chochuluka kwambiri kwa Malawi osati kwa munthu mmodzi. Tikamapita kuchisankho tizikaganizira kuti tupite chitsogolo kapena tubwera mboyo, koma ngati ufuna tipite chitsogolo khulupirani chisankho mwina ukapanga choyenerera kukasankha utsogoleri wa masomphenya osati utsogoleri wa majera mphoto. Chabwino ndatokoza kwambiri Mr. Smart. Aona ngati wayamba bwino nkuluyi. Afya.
Baba tenda baba. Ndathokoza kwambiri. Ndifuna kuti tipume pang'ono. Tibweranso nkhani imene futhi tizamalize. Mwachidule kwambiri. Ndiye padakali pano tufa tipume tionezi mwachidule kwambiri tibwerenso kwa setup. MBC program ineyi imakufikani pano pa television komanso pano pa MBC Radio 1. Mnendinda Blessings Kanache masindi ndekha ndi akuluakulu angapo mu studio muno komanso pa line pa tili ndi akuluakulu awiri amene achokera ku bungwe la NOCMA, National Oil Company of Malawi, bungwe imene limakhala likuona nkhani zokhuza mafuta mdziko muno. Ndiye tiwalandire akuluakulu amenewa. Mr. Raymond Likambale tikulandire kuchokera ku Lilongwe. Limatawawa. Ziko kwambiri. Koma ndiyamva kuti muli panthu awiri. Ena so azipange introduce. It is Sam Ulaya. Mr. Sam. Business development and supply chain manager. Great. Tathokoza takulandirani Mr. Ulaya. Leo mwambiri. Ziko ndimafuna titamva kwambiri kuti padakali pano kukamba nkhani ya G2G imene padakali pano tikumva kuti mafuta afika kutanga. Can you confirm wauza Malawi situation ili bwanji? Tiyambe ndinu Mr. Likambale mukatero mwapasira nzanu. Ndizoonadi kuti mafuta afika kutanga pali sitima imene izina lake kuti MT Vigo yatibweretsera mafuta amenewa kuchoka ku Oman makamaka kuja amati ku OQ Trading. Ndiye ndikwaza kutsimikizira ndithu kuti yafika zana ndipo zonse zokonzekera amatenga masamples kumene kuti aone kuti kodi mafuta awandoyenerera kenako amatsitsa mafuta amenewa kwayika m'matanki imene process yake timati kuchita discharge. Akachita discharge choncho pamene kuja matanka amakatenga ndiye zonse zokonzekera panopo zili mchimake zikuchitika zimenezo sitima imene idafika ndithu. Chabwino ndiye kodi mina tifunse Mr. Ulaya afotokoza sitima imene yafika Mr. Likambale chichitike pano chikhala chani makafuso amene ayankha Likambale ino yorano kubwera chichitike pano Mr. Likambale chichitike ndi chani tsopano mafuta pamene afika kumene kutanga. Ndingo fotokozanso kuti mafuta amene wawa sikutangofira kutanga kokhaku tateremu sitima imeneyi ikatsitsa kutanga ipitiriranso katsitsa mafuta ena kunakala. Cholinga chathu nchonera kuti mafuta awazifika mdziko muno mochipitsitsa. Ndiye inu ndine tikudziwa kuti mafuta akakhala ayenda pa sitima chifukwa kuchoka kunakala abwera kuno pa sitima. Ndiye sitima imodzi chimutu chija chimasandithu kukoka kapena mwina matraki tatizilenga katraki imodzi ija ndiye kuti tukuzamba mwina za 150 or 200 kumene. Ndiye cholinga chathu nchoti abwere kuno motsika koma akutanga nawonso azibwera kuno kuchitira kuti mafuta awa azibwera au kwakubwera au unso akubwera ndiye kuti mokhala nyanja ya mafuta mdziko muno. Ife ndiye cholinga chathu ndiye munafunsa kuti chochitika ndi chani ndi muchana fotokozera kuti pakadali pano amachita kaye quality checks akatero kenako amatsitsa matanki mafuta amene akumayika mu matanki ndiye kuti galimoto kapena sitima zizithatswana kunyamula kubweretsana mdziko muno. Chabwino ndiye tipite kwa Mr. Ulaya mafuta amenewa kufunikira kwa mafuta amenewa ndikotani kumene mukugula mwina tikayang'ana nkhani ya mitengo ndine Mr. Mpeka Sambo mu studio muno Mr. Humphrey Mvula komanso Smart Chalika amakamba apo za mitengo na kuti mitengo yake kuti ndiyomverera kuyerekeza tikamagula kuchokera kwa kuti tikugula kuchokera kwa anthu kapena madobadoba tati simikizireni Mr. Ulaya kuti zilikwenda motani nkhani zimenezi ndikufunikira kwake. Mafuta amene adofika kwambiri dziko la Malawi pa nkhani ziwiri yoyamba ndi ya mitengo mwaso kachiwiri kupezeka kwa mafuta. Mukudziwa kuti pakati patira ndi vuto la kusowa kwa mafuta amene akubwera 50 billion liters per month and program imene ilipo ndiya kuti moka tibwera saso veso ina another 50 billion liters tanzo kuti pakhala continuity mafuta akhalapo motsatizana miyezi imene ikubwera. Kachiwiri ndiwonso yofunika kwambiri kwa dziko la Malawi ndi ndalama zimene tipulumutse $8 chifukwa choti mafuta awati kwagulano motsika mtengo kuyerekeza ndi imene timagula poyamba. Ndiye mukhoza kuona kuti dziko la Malawi lipeza ndalama lisunga ndalama maprojekti ena amene akhati akuvutika pachitsanzo program amene amadalira kwambiri ndalama zochokera ku mafuta. Zimene zili pakisasa kuti tipeze ndalama zoti tikagwire ntchito pa project amenewa.
Chabwino, ndathokoza kwambiri, ndimafuna ndipereke mpata kuti ndiakuluakulu mu studio muno. Ndaona kuti Mr. Mvula komanso Mr. Mpekasambo aona ngati ndimanga amene afunsa atafuna atafunsa. Ndapase mpata Mr. Mpekasambo, pali akuluakulu awiri apa, Mr. Ulaya komanso Mr. Likambale chokera kuno kima. Mwina Mr. Likambale mwakambapo nkhani ya kudzera ku mafuta kubweretsa mdziko muno, kudzera ku kunakhala amene afika mdziko muno pa njanji. Ndimafuna mutabwerezanso kuti kodi ndi mafuta ochuluka bwanji amene muli ndi malingaliro kuti adzifika mdziko muno pa njanji kulekana ndi njira imene takhala kugwiritsa ntchito nthawi zonse njanji ili yochoka kwa zaka zambiri imene timagwiritsa ntchito ya matraki mathankala kumabweretsa mwina pang'ono mathankala kumandondozana misewu yathunso nkumaonongeka ifa zimene zimakhala zolemera. Zikomo kwambiri mujanna kambira muja kuti ngati pali njira imodzi yobweretsera katundu mdziko kwambiri pakamodzi ndi kudzera pa sitima. Ndi ndipolokozenso kuti akakhala kuti ndi galimoto imene yanyamula mafuta amene 1000 imakhala yanyamula mafuta kapena 35 to 38,000 liters. Pomwe ikakhala kuti yabweretsa ndi sitima mukhoza wabweretsa mafuta omwewo kapena 3 million pakamodzi or 3.5 million pakamodzi. Ndiye musanza kuona ndithu kuti kabwedwe kake kazibwera ndithu mochuluka kupota mmene zakhala zobwerera mbuyo. Koma tinanenanso kuti paja tizibweretsa ponso ndi ena wakutangawa kuti aziyenda pepa kubwera kuno chifukwa choti mwina kumene kunjanje tina kozeke bwinobwino koma ntchitoyo ndiyo tikugwirika ndipo tikupita kunkoti nakonso pompano akazimva ndithu kuti akhanga tikubweranso tima zina uku. Ndiye kufotokoza wake ndikumene kuti mafuta wazibwera ambiri kopa pakamodzi osachekera 3 million paulendo omwe. Funso langa lina ndimafuna liyapita kwa Aulaya. Yes. Aulaya anakamba nkhani yosangalatsa kwambiri yokhudzana ndi zinthu zina zimene mafuta kupezeka kwa mafuta pa mtengo wabwino mdziko muno kumachititsa koma anazaduka sana mveke. Makamaka kuti ndi ziti zina zimene zimadalira ndalama zochokera kugulitsidwa kwa mafuta mdziko muno. Aulaya nthawi imene yasimuna mveke mwina tabwerezani kuti Malawi amve kuti kodi tikamagulitsa mafuta ndi ziti zina zimene Malawi amapindula ku ndalama zina ka maleve amene amatoleredwa kuchokera kugulitsidwa kwa mafuta. Ndio mwambie tikamagulitsa mafuta pa pricing structure ya mafuta ali maleve kwa tinayo kuti ndalama zimene boma limapeza kuti kagule ntchito zina zachitukuko. Liwiri mwa zikulu zimene zimapita ndi ndalama zimene leve imene imapita ku roads fund. Roads fund ndi leve imene imapita bungwe lokonzera misewu Malawi. Ndipo zimakhala ndalama zambiri. Ndalama zina zimapita ku rural electrification fund. Marep. Magesi amidzi kapena mwachidulo timati marep. Yes. Then maprogram awiri amene wawa misewu komanso magesi amidzi. Maprogram amene avutika kwambiri zaka zimene zizi chifukwa chakuti mafuta awa timagula modula. Ndipo timagula mafuta modula tibalete kuti tipeze ndalama zoti zipite ku maprogram amenewa. Tsopano pamene mafuta akhaura kugulidwa ntchito agulidwa pa mtengo wabwino ndikotheka kuti tipeze ndalama zoti zikapite ku maproject amenewa. Kuti maproject amenewa pangasapa ngati misewu yambiri imene maproject ena mwina anayima marefu magesi amidzi ndalama zinavuta kuti zipezeke. Tsopano kutsogolo kukakotheka kuti maproject amenewa atipitirize. Chabwino, ndathokoza tifuna timalize kucheza kwathu. Mwina tiyambe ndi Mr. Ulaya. Sana malize Mr. Humphrey Mvula aliso ndi ndemanga amene afunso afuna atayankhula nanu. Ine ndi mafunso sindifuna ndiyankhe pano yani. Chokafuna kuti akhale pansi aunguze. Chabwino. Tanena kuti mafuta akubwera mochipa G2G. Ndiye ndifuna ndilankhulire ogula mafuta. Kuti tsopano mitengo imene tizayembekeze ikhale ya mitundu ayi musayankhe pano yani. Chikwamena kuti mukhale pansi mupange masamu muone kuti mitengo yake izakhale ya mtundu wanje kuti zaona kuti zatsika mitengo osizatsika mtengo musandiyankhe kwamulakwisa. Cha number 1. Cha number 2 chimene chikufunanso kuti mwina nditaziwa ndi ndondomeko ya ngongole zimene tazipanga accumulate imene kuti maleveziwa akanakhala akukonza zinthu izi tipange bwanji kuti tipanga fogo tiyayimika tipanga chani because anthu phindu lawo lalikulu ndofuna kuti aone
ubwino ogula Mafuta ndi G2G. Kungokamba pakamwa sizigwira moyo koma kuona kuti indeed pump price wasika mtengo. Locally chimene chimavuta because mafuta akhala erratic kusaoneka pafupi chimakachonera kuti madera amtown Blantyre Lilongwe mwina mafuta ajamakhala opezeka koma anthu okhalamiza amene ali ambiri mafilling station awo okhalamiza amakhala dry kwambiri as a result kumeneko anthu ogula mafuta amagula mwina 5,000 kwacha per liter or 7,000 per liter. Tingamapange bwanji makamaka development manager kuti mafuta jakarowa muno muzakumbukireso kuti kuli anthu ambiri Malawi amene makhala 80% imene makhala kumadera akudzi. So kumene kujaso supply izikhala properly moderated kuti anthu aja azionaso kuphweka kumene anthu antaona amakuona. So kuti ndimakolo anthu amakhala kumezi komanso ndikumene kumachokera zakudya zambiri kandi chimanga zina zimene zimafuna mafuta kuti abwere. So mafunso atatuwa nangwa senza kukupa serani kuti mukapita ku office mupeze yankho muzatithandize kanguza mwaka nache kanguza ali kambale mulembe zimenezo aunali mafuta kumadera akumidzi kumakhala anthu 80 pa 100 ali onse mdziko muno disbursement ya mafuta kumeneko zikukhanga tisizumala kusoka ali mulembe mayankho amenewo sikulina mudzapire bwana ali kambale mwamba amene ndi Ulaya chabwino ndeti mafuta ndikubira mwamvesa zimenezo mafuta kwaseni mpata tiyambe ndi Mr. Ulaya kena kwa ali kambale mumaliza mawanu amene mungatsirize nawo mawa uno kapena nthawi ino kwauza Malawi powalimbikitsa makamakapo wasimikizira nkhani ya G2G ndi mene boma likhale Malawi akhale akupindulira chifukwa cha ndondomeko yatsopano imeneyi kukhala potani. Tiyambe ndi Mr. Ulaya. Baba ndiyokondwa kuti panapita nthawi imene timakamba nkhani imene ya G2G tsopano tafika ndime yoti mafuta cha Africa kuti ulendo pamene tapserezera ndithu ndipo tawoyamba tikupita chitsogolo mafuta azibwera a G2G kuti ndichizero kusogoloko mafuta amene akhale kumanawo akuchepa kwa mafuta akhala kuchepera mene thandizeso mtundu wa Malawi zomwambiri. Tathokoza Mr. Likambale mumaliza bwanji nthawi imeneyi. Ine ndimafandene kuti dziko lino ndilathu sipanapezeke dziko limene anthu ananenapo kuti the former people of Malawi kapena the former people uko ayi dziko lino ndilathu ngati Malawi tete likonde taona kuti kawiri katatu anthu amafalitsa uthenga umene tiona ife tikadakonda kwambiri kuti ngati pali kufuna kupeza uthenga kuti konse dziko lino paja analipatsa achama ndi malamulo a access to information ife ndiokonzeka kupereka ndithu uthenga wina lonse anthu angatifunse koma kupalitsa uthenga wabodza izikutithandiza. China nchonena kuti tanoti mafuta wazibwera panjanje tiyeni tisamalire tisaononge njanje kuti mafuta azibwera bwino mdziko muno. Ine ndimaona kandi malizo choncho. Ineyo Mr. Raymond Likambale tikuthokozeni mnapeza nthawi kuti mutiyankhulane mawa uno komanso tikuthokoza kwambiri Mr. Ulaya kuchokera kumene kunokema kuti mawa uno mnatipasa nthawi kuti tikhoza kulankhulana makane kuti nthawi ino usati mawa uno free program imatuka nthawi siyanasiyana komanso mtene kuti nthawi ino kuti mnatipasa mpata kuti tikhoza kulankhulana tikuthokozeni kwambiri. Pakhala information ina muzitiuza mwana mafotokozeramo kuti Malawi mwina asamafalise uthenga wabodza okhuza nkhani ya mafuta malo make azibwera kwa inu Mr. Likambale ngati ulankhulira nthawi zonse mulipo tikuthokozeni kwambiri. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Chabwino Mr. Mvula mumaliza bwanji ndikwasani mpata mumaliza. Ndinene kuti nkhani ya G2G ndi yabwino koma mwina nditenge kumbuyo pang'ono pomaliza kuti nkhani imene inatheka mwina tibwerere kwa maremu Sarosi anabweresa topic ina yake imene yatithandiza kuti tione bwino mindset change. Yes. Kusintha maganizidwe athu anthu ife tinali ndithu mukapolo colonized ndi azathu wazunguwa. We always believed the IMF, World Bank kanena chinthu the gospel truth. They amatifinya ndithu could not do anything. If you want to go mafuta G2G, no, don't do it. Like helpless people. Yes, if you can't get it, me too. And we're always importing solutions. Yes. That was the best women. And kukonda kubwelesa ma consultant wa.
amene kuti sikwawo kuno kuti atithandize kupeza local solutions zikumakanika komanso skulu yathuzi we colonize nthawi zambiri akalankhula chinthu zungu timaona ngati amene nthawi zonse ndichani would not have bought Mafuta G2G because amene anali woyamba kupanga criticize njira imene anali ma resident representative wa World Bank IMF azimene zoyayi sizabwino yayi zimene zoyayi zipanga affect program yathu chanzabwinobwino. Now the hate is we've got G2G people and Mafuta ochipirako we will not be buying from madobadoba. That should go muzinthu zina zonse zambiri. Mafuta ambiri amene tili nawo Malawi muno they were imported by our fervent belief manzathu omwe wazungu tinagulisa makampani anabwera pana IMF World Bank gulisana makampani onsewo gulisana pangani privatize Bank pangani privatize Eskom boma simakale likupanga nawo za business yayi mu CMC ife kugulisa makampani paka makampani munagulisa munaiwa kali kuna hizo condition ya kuti basi ni kwa kani mene kunja kwa bale afula ntabile makapana magulitsa Analibose amakapana ari munali port mabanga nawo facilitated anabwera kuna makozata tu kabwera kwa kwa angora za mbili panga 35 misika ya 105 the non profit making amene ni social service masama gulisa nchito ya easy manyumba oseo gulisana inosazora makuchira Ndale so ana ngasi ignorance, colonization. Yes. You know, colonization. See, not that we are still colonized. Kayokare professor, you are still what? colonized. Mostly in our minds. In our minds. Because even the textbooks we read, the Zakian and Zanzafri, they don't refer. Good if it depends on so our biggest challenge is the blind belief that it was even when they don't apply to us, so we saw those companies. Good is an answer to happy when they are a problem. Who can have a table of the wow, man, Zakabakuti, Zakamakote, Nicaragua. My example was how Pericaja. Kumaiko akutari ndi Kuno. Zosa kugulizana. Ma minerals kukana mukhale ndi regulated framework yayi. Ili mutibanga ife tisibanga process mala konkono. Ariya. Regulated framework imena yayi wala. Ili usakare now za ma minerals. Ubwera ma investor. So if you know ma minerals if you ngokhala ngati mujawa matika messenger abazi ngokhala atumire mwinye abazi ngokhala ngati Ubongo kudzoka ni mafuta wakamwe. Musana haja. Atenge magari motors maroli kutenga ma samples. But so you find that they controlled our registration maramuro wose ife ngokhala andu basi. So that is the biggest problem. So mindset change is very important. So we are lucky. We have a president who is a risk taker, who believes in saying, no, this is Malawi. We only Malawi can solve these problems. So for me, project the mindset change, and that can only happen when vision, because it's not only looking about money, it's looking for sustainability of Zinthu zina zimene mwina ukontinue ndi topic ina ya patresa yo kuti tipange so roll into it. Chabwino. Ndathokoza kwambiri Mr. Mvula. Ndifuna basi nipata Mr. Mpekasambo. Mwachidule kwambiri mumaliza manje nkhani mule. Pali uji pamakhalanso njuchi. Anaimbapo solutions banda. Pali uji. Pali uji matala. Ano mafano fure uambo wafula ka injuchizo. Pali uji pamakhalanso njuchi. Yes. Ndikutanthauza yani. Muona kuti ngakhale tikukamba kuti izi zinthu zabwino. Koma pali zinthu zina zimene kuti ubwino ufikire da Malawi moyenerera pa Chingereza amati in fullness. Tikuyenera kupanga ma controls angapo. Number 1. Ma controls akindiyati tukamba pano kuli mphekesera zoti anthu ena kumatenga be mafuta nkumapitisa mai kwa kunja ncholinga yona anthu ena Malawi ena adzikuyabe ndi mtsogoleri wa dziko chani kaya muna kupanga ma business poti mai kwa ena petrol ndi diesel ndodula ndipemphe kuti aboma pamene chabwino chabwera chonchi kumeneko ku Ministry of Homeland Security
kaya mwina mutandizidwa Trade. Minister of Trade, Minister of Homeland Security, Defense. Minister of Defense, MRA, ndizina zotero. Mwina atakhala no pansi nkukambirana bwino kuti how do we protect tingateteze bwanji ubwino umenewu chabwino chimeta kwanitsa ngati dziko kuti tipange tingachiteteze bwanji kuti amalawi apezedi aonedi kukoma kumene akhala kufuna kwa nthawi yayitali. Ndizofunika kwambiri koma pakhani imeneyo ndimafuna nditsindike kuti nkofunika to invest in technology. Ngati dziko tikuyenera kupanga invest kwambiri in technology. MRA, Malawi Police Service, Malawi Defense Force, ndani ka Minister of Trade, let's invest in technology. Drones can be flying at every border every 30 minutes. Fly a drone and have a view just like made makhalira ndi ma CCTV cameras in our offices. Let's invest in technology. Malawi Police Service, Malawi Defense Force, Minister of Trade, Minister of MRA, Minister of Finance. Let's invest in technology. Zinthu zina zinizochipa kuzikutana nazo kwake. People who are smuggling things or into Malawi illegally, let's invest in technology. Ndikudziwa kuti kukhala mena resistance chifukwa alipo anthu ena amene amapindula ndi smuggling iyo koma let's invest in technology. Change kuti ibwere, it doesn't come so easily. So mbali imeneyi chabwino chili chonse chikhoza kwanitsidwa kuchitika koma ngati ifeyo sitisamalira chinthu chabwinocho ndiro chabwino chasipezeka makambali pakuti mafuta kuti azibwera mdziko muno topano khala njanji imene ikukonzedwa fwa njanji zimatulukira kuwiri ine matulukira kuwiri matulukira so tisamalire zimenezo kuti ubwino obweretsa mafuta pa njanji mbado unowo udziwe. Pomalizira ndi mafuta ndinena kuti kukhala ndi vuto ndikulidza vuto ndikwina koma kupeza njira yoyenerera yothanirana ndi vuto lija ndikwinaso. Ndikutanthauza chani? Tikuyenera kukamba zimenezi moona mtima, tikuyenera kuvomera pamene ena tidalakwitsa fwa zimenezo ndi zimene zitathandize kupanga achieve mindset change chakuyikamba ija mitu maganizo ndi machitidwe ambado umene ulipo walero anathuwa chifukwa ndi amenewa amene tidzasira udindo oyendetsa dziko lino. Ngati sakuzimvetsa zimenezi zonse zilikhoza kupanga koma zidzakhala zopanda ntchito. So kuti amvetsetsana amenewa tiyeni tiwauze moona mtima mwachilungamo tiwaphunzitse kuti izi tikupanga chifukwa chakuti afotokoza mvula lero pamene dziko lino lidapunthwa kuti adabwera anthu kudzawuza kuti kulitsani makampani ayiwa kumamvetserani kuti tikulitseni makampani akapatsa makizapo zako nikarapo tsolo kunikarapo mosagwirizana zisazochokera kuti takati kumakamba kuti vuto lalikulu ndi ilili. Okay, so mwina tipanga discuss zinazo ma subject amene abwera komano ndimangofuna ndifotokoze kuti ngakhale achinyamata nawo tiyeni tiyambokhala ndi chidwi achinyamata kumvetsetsa kuti kodi vuto ili likuti libwere lidabwera bwanji for vuto kuti lichitike ndilo lili ndi gwero lake ululonso umene ukumva uli ndi gwero lake. That's why you need to start understanding the first point of understanding is khala imeneyoyo and tikhale ndi chidwi cho makhala ndi kankhuli kumvetsetsa kuti dziko lathu limene tikukhala moti iziwitika chifukwa chani iziwitika because it is only that when you do that pamene ungathe munthu kupanga resolve. Koma tikumbukire kuti pamene pali uchi pamakhala sojo tisabani tathokoza kuti msambika samu tufuatilize program yathu nthawi yochepa kwambiri. Smart Chalika nimafuna kuti iwe dzulo president wa dziko lino atsekula pa kresa makamaka nthambi yopanga mafuta taona kuti kwa nthawi yamba titu Malawi muno tikhano ndi company chuka bakresa abweresa nthambi yawo imene ikupanga mafuta chuka kwambiri. Iwe ndifuna kuti umalize ndi nkhani imeneyi ndapasa mpata akuluakulu aso amaliza nkhani imeneyi kamodzi iwe ukuona kuti ndikufunikira bwanji kuti tili ndi company kadapa kresa ndikhala ndi malo omapanga mafuta ochuluka kwambiri akunena kuti pa tsiku akufuna azigwiritsa ntchito matraki onyamula soya okwana 19 zipereka mpata kwa anthu alimi zipereka mwayi kwa anthu osiyanasiyana ama business osiyanasiyana kuti akhoza sona kupeza njira kuti akhoza makapezera ndalama. Uli ndi mawu otani Smart? choyambirira ndi environment, a conducive environment imabweretsa investment. Mtsogoleri wa dziko lino wapereka mpata kwa makampani amene osangoti afuna apindule okha koma amene afuna apindulire
ndikuita contribute to the economic growth of the country. One of them is Bagresa. Plant manager sitingopindula iwo pa business koma ipindula mlimi amene ali kunthalire, amene ali ku Kasungu, mlimi amene ali ku Nsanje, mlimi amene mwina ali ku Blantyre, amene amalima soya apindula ndi kampani manager. Fa soya amene azifuna amene anafotokozera dzulo mucha enaka kampaniyo ndi ochuluka kwambiri, ndipo adapempha alimi kuti alime soyayo ochuluka. Benefit yoti mulimi apindula 1 2 ngati dziko mafuta amene akupangidwawo ena adzituluka kunja kwa dziko lino, it means tidziyamba tsopano kupeza ndalama zakunja zimene zizibwera mdziko muno. Ndisindika kwambiri popereka environment yabwino. Mtsogoleri wa dziko dzulo lija ananena kuti tichita support ma company kapena ma investors amene orientation yawo ndiyo kapena kaganizidwe kawo kufuna kuti tidzipanga ndalama zakunja zochuluka zimene zizibwera mdziko muno. We support them ncholinga kuti dziko lino chuma chake chipite patsogolo. So chinthu choyambira kwambiri chofunikira ndi environment imene mtsogoleri wa dziko lino wapereka kwa anthu amene akufuna kuchita invest mdziko muno. Zinthu zofunikira kwambiri zimenezo, komanso kuti Amalawi apindule kuzira mu zimenezo. So pali ena amangobwera kuno ngati investment kumazapanga zinthu zosiyana ndi zimene abwera kuno, zimene zosonyeza kuti timataya kapena kutsata malamulo kunali kovuta kwambiri kuno ku Malawi. Timangochitapo zinthu ngati kuti wangozizimuka munthu akhuzochita zimene akuchita mosatsata malamulo. So utsogoleri umene ulipo ukuonetsetsa kuti tizitsata malamulo pochita zinthu ncholinga chakuti zika zizipindula, dziko lizipindula, kumapita chitsogolo. So anthu ambiri apindula kudzera mu ndondomeko imeneyi ndipo dziko lipindulanso. Ndithokoza kwambiri Smart. Ndifuna kupita kwa Mvula tikatete mazana pesa. Mr. Mvula, plant yatsopano ya ndalama zimene apanga invest 100 million US dollars ni ndalama za nkhani mukuti bwanji? Yeah, di chino chante kwa patani. Bagresa ena chama cha kwa Tanzania hapa. So Tanzania na Tanzania hapa. Yes. Our neighbor kwatuka. So Bagresa inari current grain and milling company. When kumagaisi ufa Imwezi wa makampani inari subsidiary kuti ni makampani kwa kamili money that subsidiary ya Admark investment. Then makampani moza mena anagurusidwa and Amalawi anaruza zinthu zofunikira kwambiri mwini wa grain and milling. Inari kampani ya bwino kwa yolemba anthu ambiri komanso matipasa ufa zosoweka pamweyo yathu zambiri zimene pachitika. Sono kubwera panopo pa plant imene ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Chapata mtengo wapatali to one of the best things to happen to Malawi because mjizongo cha business ama tapeza off taker amene anthu azilima soya amene azigula soya olimbika ndi ndani ndio omwewo because it means panopo ndi kuti yamati promoting agri-processing ndi kuti tili ndi mbewu soya ogula tili nawo already kungofuna kuti mwina agwirizane ndi Admark ali misika yambirimbiri imene ilipo azikagula soyayo in the markets Admark ndotapanga revive ma markets aja ali magamoto 19 azikangotenga kubweresa kuti kukaso secondary industry boza anthu wajaga mafinya soya kuzikhala ma byproducts azimene zija amene nthawi zambiri amagwisidwa ntchito kupanga zakudya za ng'ombe timatika soya cake amene ngwandirama zambiri ngakhale anzatu South Africa akuza kumakagula amazagula amene amapanga zakudya za ng'ombe koma it means mwina profit angopanga diversify kuti mamoti azingolipa zakudya za nkhuku ndikuti soya cake azingwisa zochita kupanga zakudya za ng'ombe za nkhumba za chani zambirimbiri kukhala ma industry ambiri amene angabade umenecho. So pamene popo ndikuti tili bwino tapanga promote za ulimi tapanga promote agro-processing mene mafuta sazisowa mitengo ya mafuta mambo tambiri timagula kunja ndikuti akhala ochipa azipezeka kumalawi konkuno mafuka opikira azipezeka kumalawi konkuno komanso ndiye kuti supply pansika ikhale ochulukirapo mitengo itsika
nduta Malawi so azidya mafuta kumalawi konkuno then my byproducts akusoyaja sapita sokunja azipangira so zaudya za ng'ombe or za ziweto zimene tinazo konkuno so that's a complete industry ndikuti zizichoka kumene kokutipeza zinthu zoti ngamagulise kunja muno bwino so ni chinthu chamtengo wapatali kwambiri and for me ndingapange promote my industry ambiri amene angapange choncho konkuno omweyo atiwa asamangoteka tii kuno in raw form kumakangulisa kunja afford yawo we need to find industry kati omweyo afford ya tiyambeso panga masigareti ochulukira I know that amagula afford yalipo koma tizikhala ndi afford yawo jatalima wapita ku auction auction abwere kongo nakale processed wina tizipanga masigareti wena tizitenga ko zimetenga zipange mu afford ya masopo chani so that focused approach amumba ndazawo azikhala ndi focus kuti kodi industry raw material timaipanga na kupita timati forward integration yake down to what how do we promote kuti anthu azilima fodi wambiri because it's only when you know kuti angagule fodi ya ndani munthu uja akhale off taker kuti ampanga process kumapita kuti so zimene ndizofunikira kwambiri and again achakwera ndi chinthu chabwino tipempheso ma investors ena munabwera kale kumalawi kuno mukugulisa ma plastic investor angachoka ku China uzagulisa plastic investor angachoka ku India uzagulisa ma plastic they should invest in projects ngati penda panga that waba case mopangani ma plastic kuti amalawi azidani azigulisa so we must be able to define who is an investor tisamapanga confuse trader ni investor investor abwerese kuno aike plant yoti zipanga zinthu tizipanga export or zipanga use supply to the local market so ngana definition imene njofunika so into chantengo patali kwambiri tathokoza kwambiri Mr. Mvula Mr. Mpekasambo nthawi yathu yatha ndini mafano paseni 1.5 minutes malizani amvula akuchita nthawi yanu aya dola ino pasani 1.5 basi 800,000 metric tons imene factory imene zifuna pachaka 800,000 metric tons kumalawi kuno timakwanitsa kulima pachaka 200,000 metric tons 600,000 day ichoka kuti tikamamva Malawi kuti kukubwera mafuta kuchokera ku dziko la Zambia kukubwera mafuta ku Malawi kuno kuchokera ku dziko la South Africa mafactory amene ali kumeneko ali ngati factory yabwera ku Malawi kuno zikufutanthauza chani 1 tikuyenera kupangano embrace kusintha kaganizidwa kajamanena kaja nkhani yolima katatu amalawi titengere serious chifukwa ngati pachaka timalima kamodzi timatulutsa 200,000 metric tons ndeu tikalima katatu titulutsa 600,000 metric tons number 1 number 2 ndipemphe ku Minister of Agriculture can we adjust our seriousness. Let's adjust our seriousness. I know we have pushed, yes, but can we push further? Number 3, amene my investors amene akubwerawa nkhani ya soya tukunkambawo mberu tukikamba imene factory imene tigwisa ntchito ru sifu na fetereza mukunimvetsa kamene soya akukambidwayo safu na fetereza zikutanthauza chani zikutanthauza kuti ndipereka chitsanzo munthu amapita ku ntchito mwezi ndi mwezi 1 to 30 chifukwa kuti pali motivation ya salary pali motivation ya salary ndi chifukwa chake aliyense amene amagwira ntchito kumalawi kunoko amapita ku ntchito 1 to 30 motivation ya mulimi idayamba kuchoka pamene makampani anagulitsidwa chifukwa off-taker panalibe off-taker wanthu a ntchito ndi amene amalimba ntchitoyo kandi manager kandi nani amenewo ndiye off-takers achimene iwowo amakagulitsa imene ndi nthawi yawo kuchoka ku nyumba tsiku lonse la thunthu kukhala mu office kumagwirira ntchito company you are selling your time to the company pambuyo mwezi amakulipira ndi ndalama alimi amanyamuka kupita ku munda kukalima selling their energy selling their time kulima kumasamala zimene zija off-taker kunalibe anachotsedwa chifukwa chogulitsidwa kwa makampani ndi chifukwa chake ulimi mdziko muno ndani unasokonekera. The worst example ni nkhani ya thonje David Whitehead and Sons ilango gulitsidwa ulimi wa thonje ndata unalowa basi
mwanimvetse ndeni malizikiro chini mafana nene kuti ngakhale iwo ma investors amene akubwera apange collaborate ndi boma kuti mwachitsanzo ngati mama apangira makampani afoja amatha kupanga ma contract farmers mwanimvetsa contract farming ndali kuti inuyo chimene mudzilima mukufuna chani atikufuna mapampu tikufuna masolar pump tikufuna kaya mapivots kachani kuti tikwanitse kulima katatu anthu ani mafa apatse na mega zinziya pangongole tiye tibwezeretse ulimi dziko lino ndilotheka kulikonzanso kudzera munjira zimene zizi pomalizira ndimangufana nene kuti zonsezi sitingakwanitse zonse tachitazi sitingakwanitse kubwezeretsanso m'manja mwa nkhani ndio la Malawi bila tisuka chini mwamaliza zo mwambe tuthokoza kwambiri tuthokoze ni Mr. Mvula kuti munabwera program hii leo tuthokoze Mr. Mpeka sana zo mwambe ziko maso smart tikwemire kwambiri unabwera siku leo tatamika kubasa ziko kwambiri ine ndi blessings kanache tuthokoza kula ku atatu amene Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.